Imali smo malih problema. Nismo imali čak put. A u osnovu profesora mi gremo na noge u školu. Take a hit, feeling lit, feeling right. 2 a.m. summer night. I don't care, hand on the wheel, driving drunk. Nekaj šalabakter mu se grušti napisati. 1. People told me slow my roll. Pak čao, vidjela sam da ima dobar telefon pa sam se slikala. Looking ahead, no turning back. If I fall, if I die. Meni je doktor rekao da ja trebam piti tablete s vodom, ali ja sam mu rekla, ja pijem samo vino. Živi li? Joj, moram pojeti u zbornicu. Gremo za maturni fabeta. Niman, Debora, imaš još i tabak? Toni, opet. Na vijeku su rekli da ne bude njovi 4 vrste sira. Mača! Joj, ne sjećam se nijednog vikenda u zadnje 4 godine. To je bilo za danas. Ja sam mislio da je to za drugi dan. A Ben, dajte mi onda jedan. Waking up to the sky. Tell me what you know about dreams, dreams. Tell me what you know about night terrors. Nothing. You don't really care about the trials of tomorrow. Rather lay awake in the bed full of sorrow. I'm on the pursuit of happiness, and I know everything that shine ain't always gonna be gold. Ana, Molim. takva riba ne treba ništa da moli. Ponovimo. Ajmo Emili na ploču. Koja? Radošić. I'll be fine once I get it. I'll be good. I'm on the pursuit of happiness. I know everything that's shining always goes. Kikinju. Opet. 1, 2, 3, 4. Još jedan. 5. Je to kraj, Forši? Ja. Su mi stili maknut rafiol s 4 vrste sira. Ma sam ih tornala. Meno, ja ću dipat, pa nemojte ono snići, molim. Pursuit of happiness, and I know everything that's shining always gonna be gold. I'll be fine once I get it. I'll be good. Čekaj, stani. Nije zvonilo, stani. Stani. Baš me naivim. Irak? Zvonila je Irak. Ajde, gotovo za danas. Dobro. Ajde. Doviđenja. Majo, opet sam ostala bez benzina. Majo, čekaj na srednje trebali. Room spare.